Mami. X-ray balik na. Sophie? Tatanong si Sophie, kaya sasagot tato ko. Ayun sa Facebook, 1 plus 1. Aw, aw, ganun. 2. Ganun. Sophie. Magmamad ka na, Sophie. Sophie. Magmamad na din si Sophie. Sophie. Magmamad ka na rin. Ah, magmamad ka na. Paano nung kanila lagi sa YouTube, pero yung kinikis ng aso, gano'n. Kaya naman pinagalan ng baby. Bibig, Sophie. Bibig. Nilangaw, bibig. Bibig, Sophie. Langaw. Bibig, Sophie. Bibig, Sophie. Ako, sabi. Bibig, Sophie. Ah, bibig. Bibig, bibig. Bibig. Hey, Sophie. Sophie. Sleeping Sophie. Sophie. Sleeping Sophie. Antok na. Sleeping dog. Sleeping dog ka na, Sophie. Sleep. Sleep ka na. Sleep. Antok na, oh. Sleep na, oh. Antok na siya, oh. Sophie. Sophie. Sleeping. Sleeping na. Antok na siya.